virus mati COVID-19 abu pen ajok pirthi angdang pingalong stami lockdown pat pendelo lason thak thak si bukla Ahithi long stami angton pen akulat stami ingkirkling lapen sampridang ason sin nitum thek ponlong lapen lapunat hemkong long so ihum humni ke selat nitum thek ponlong lapen munit atum ke selat ing arweng lapen hawar so hawar angton pen masi sampridang ason sin nitum thek ponlong lapen nona mat ki bukla Ahithi long ing samjin pen si India lockdown stami chunpon bomlang itum non thana mela la so lockdown pen penang an ladak ni tum pinir dak buklia Ahithi long ni tum na humri ladak buklia Ahithi bes angton bes tami hum inkirkling ladak kulat do anstami la pen non ladak hemkong long so motor isini sileng jai son sini tum thek bon la pen non itum thana melo so lockdown pen non amar ke ladak ing samri son si chunpon bom lang la pen non itum ke chini nang ji la pen thanam ni la bang halo la so coronavirus avur made COVID-19 avur ladak asam angkang pi long stami bang ko thongkep bang thongkep ra hini an la so avur pen long tang lo la pen nud bang ke la so avur pen aprang adam tang dun lo non itum la so put hak pen itum ke chiri dunang ji akinang so khangyang lo non asam angkang lo stami non bang la so avur manang jum put lo la so put hak pen itum karbi ara do an stami itum ke chorok tok ke dunang ji la pen ke chiri ke do nang ji ke nang so lo ke dam ke bang stami itum chiri vek nang po athe la so avur aniwang masin na ki bat nangkibat ason si dubom lo itum non chithana mele litum karbi arada tumi ki dugdet ke chongdat arada su ki chulong le ke junong le so alam stame pena an litum ki sung dak ki boy ason do long lo boy fis tame itum la so avur ben itum ke chipana ki chipajok ji akinang so lo se so avur ben nok si itum chipajok ponun e polong te mu ki wang silang ilitum la so avur ben ko son mesi itum chipajok on po itum si silang pon ji stame irideng tangkawe pini itum an ki chuji fan stame awe set bodo dangti ko son sila so avur ben itum chipajok on po itum akinang so lo don itum ki dug ki thak la pen ki dug ki dam stame la so avur ben itum chipajok nang ji la bang ki imit hang long ma si arpudo reb lo la si non ilitum la so puthak pen an RD pinang ji la pen ang tan ben ke wang asu tum ha se ilitum ke lang dun imit hang chari dun nang ji non ilitum la so puthak ladak bukla Ahithi long stami litum na dak na ki huri nitum thekpon lo dak angton bestami ladak bukla Ahithi system inkidukling son si litum thekpon long la pen non amma ke ladak bukla Ahithi long stami suluk sudak awelang ing samri ban si chunpon bom lang la si karbeng long angkang along non amma ke na hok stami la suluk sudak abe pin lang non ilitum ladak karbilong angkang ki ing samri ban si do bom lang la pen so coronavirus mater so COVID-19 avur ben stami ladak karbeng long ge non amma ke positive Havraghat tini ali long stame la so Ahithi long stame angton pe mas inkirkling ason sini tum thek pon long boy fit stame ihum humni akulat kang pupon ni tum thek pon long lapen munit atum kachito la so khula long kachito ingar thai ason si thek pon long la punat hemkong long so ihum humni ke chelat ni tum thek pon long lapen la so Ahithi long stame non amar ke ing samjin men si lockdown ben chak pon lang lapen so Ahithi long stame sampridang ason sini tum thek pon long Center Bazar Ahithi mate Center Bazar along Bengali atum pen han ke chojor ji aphan ku alang nitum so Center Bazar Ahithi on alang ban lo la pen penak ana han alang nitum ban pen sila sem so han ke chojor ji aphan alang nitum tong munip tum ching som pro lo la so ajok alang nitum lockdown aron karkan mate rockdown aron ki kroi the son si mande la puana police atum pen la so puthak alang nitum birta long sila pen hegun long si adim aklong an pale dun si han ke chojor ji pu Bengali tum chesam tur thupat alang nitum pen artum pon lap lo
พลุนี้Ahithiสตมอินเดียล็อกดาวน์นอนมาอิงซัมจินเป็นสิจุนปนบอมหลังและเป็นละโซล็อกดาวน์อังตอนเป็นมาอัคุลัดอิงฮัมคลิงและปูนัดสร้างอัคุลัดและเป็นฟาร์มาซีมาแต่ด้วยก็จะนำอัคุลัดอิหุมคอมนิกันบุนิตุมเทคปนหลังและเป็นpolis atum ke ton ke lang pestam alang litum patrolling mate la suicide ek pan bom sin non amat ke ing samjin pen sila so phuluni hawar mate phuluni Ahithi stam ing samjin pen sin non makel so lockdown sin corona virus mari covid 19 avur pen ajok india ang dang ping stam lockdown phat pon lo non la so lockdown abang ke pen pini long allo la per aprang gadam lang mangta inu lo la sin non ilitum karbi aras stam la so avur pen ilitum spajok pon nangji la pela so avur pen ilitum bistab ke ceri nang kenang sot lo non ilitum pin pur dam lo India lockdown non bangke arui ni phai ke thom an pang laso avur bang India lockdown pa kam pot elo laso so avur ben non ilitum ladak chirok tok ke donang je kenang sot lo lapen rong ru berus te me lit karbi tum ta chire nang je kenang sot lo non litum karbi long ri bita pe ladak phuluni Ahithi ni tum humri lo ladak ni tum thek long lo laso Ahithi ang ton pen masi inkir kling son Ahithi khulat ang ton pen mar chi ing hap kling lapen lapunat sang ke chonam akhulat lapen isi hini ladak duai chenam akhulat alang litum kang pu pon do lo lapen ladak phuluni no stand non litum thek long lo ladak ke ton ke lang stam police tum to ang litum arting ding dang ason si thek long lapen non ma ke ladak Langhin town Ahithi stami ang ton pen akulat sami ing hap kling lapen la puonat sang akulat lapen doai akulat ahukang puni tum thek pon long lapen non amat ke la so hawar mate la so aton long langhin aton sami ing samjin pen si indan lockdown chun pon bom lang non ma ke thang suluk sudak aberta ni tum ridon long le lang pen ni tum karbi long ri berta pen ladak langhin town on pli ni tum ladak nang humri lo ladak ni tum wang pen ni tum dak thek dong long ang ton pen sim ladak Ahithi kular ke kir kling lang langhin hawar arat alang ni tum sami la so putha alang ni tum chirok tok ke dudon ni tum thek pon long lo athila dak pen an hawar atum pen alang ni tum ke chire so ni thek pon long ladak Ahithi kulat ke bang ing ar munit afai ing ar weng ason si thekpon long wai fis tami pen an hem kong long so son ga ni tum cheleng phun son si ni thekpon long la pen nan ni tum ladak na ki humri hun ni tum thek long ladak ke ton ke lang tum non ma ke ni tum ladak thekpon long le lang la pen ladak suluk sudak ke ni tum thekpon long lang ing samri son si thekpon long lang isi ili dum ning sima thadam me lo la so hawar long stame pen an ladak alang litum ladak khulat ke do penang khulat ke thidum do la so khulat ke thidum stara ni tu penang an non ma kalang tu ladak inkir kling son si theklong lang la penon ini tum ki chini dam ning bangalo karbi arat tum stamela so buthak chiri kenang solo iri ki char sap note hem ke do stameli tum ke do spang thir nang ji la pen ladak ili dong se munit ane chitong pe mes tam ili dum ebang sa phu fedening la pen choi pen se stamela so buthak itum ba choi chedening athi choi pen long stamela so avur ke nang dun dat la so buthak penang an ili tum ki bi ki thi mate kisar tum phan mate la kisar pi tum mate liton than ponang ji litum non chini kenang solo la so hawar lang hin long ni tum thek pon lo no ang ton pe masila dak in kir kling khangjang la dak stame litum thek pon lo dak alang tum stame la su chirok tok ke do litum thek pon lo we fis stame la dak hem kong long so i hum hum ni alang tum ke chedeng khune son si thek long la pe non ni tum la dak na ki humri hun tum thek long lo non ma ke thang suluk su dak abe pin la ing sam jin ben sila su kang kir pini pen ni ing koi rap kho ke chok lo la si so ing koi rap kho ke chok stame ing sam jin lang chalo bo